Welcome back to our channel. So today we are going to have a poro khana together with my friend. So as I belong to Assam, so I use this muffler as a remembrance or as a symbol of love. I love Assam, so I use Assam muffler. If you want, you can order. Really, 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 really good वाला है। आप लोग order कर सकता है। तो अभी भी हम लोग location पहुंचा नहीं है। देखिए, हम लोग को तीन bad leads खाने से तो गया। I don't know. The location is really good, but all the spots are specified or filled up by the people who have all gone in the morning. Or right now we are heading to the right location to have a special and cute dinner. As I said in Hindi, today we are going to have a boro khana. आज बोरो खाना होने वाला है। अभी नदी पहुंच चुका है। The sound may not be give much clarity, but देखिए। Our takli is very big and then kin sama to, kin sama to. Rachi na chai du ga da. Rachi gi lang te ma ka da. Thank you. Before safai and after safai, you need to show, na? Bucket. Mai nak ma. Gum nei, kira mang ma. काम कर दो। ऐसे रखने का ना रखो, इसको पूरा मिक्स करके खाने में आराम लगता था। हम लोग मटन हम लोग पकाया था। ये मांस तो मटन है था, आलू है था, येलो वाला तो आलू। क्या है? तू क्या पूछ रहा है? ये तो मांस तो दिखे ना यार। खाने में आराम लगता था। ये खाना बाद दिखे। ये क्या है? पीस बड़ा बड़ा करके। मांसो में जीबी नहीं होता, हाँ? मांसो में जीबी नहीं होता। ये जीबी है नहीं कहते। नहीं होगा ठो। ऐसे तू नहीं खट के रखा ठो। परावने से भी खाने लग रहा ठो। ए, नहीं होगा ठो, ऐसे ठो। ए ठो, या पोंग पे कुछ सोई। Aize cook, cook men da ni keu. Yes, finally we are going to see the location. Yeah, come on. Ngoi da. Yeah. Kalang pe taxi le noi. Nchai ndau hangge gi kau rampui ting, rampui ting. खाना का समय हो गया था। खाएगा, थक गया था। ऐसा होगा था, जो मांस बनाया था हमसे, तुम लोग ने बनाया। टेस्ट नहीं होगा, नहीं क्या देखो तो, मांस। Ko gile, ko gile, jila. Aduh, mutton. Mutton. Mutton makai था। Oh. Taste होगा तो, इसमें खाने से ना, ठीक ठीक बोलने से ना, उसको टेस्ट वाला है तो, तुम लोग खा के देखो। शाबाश बेटा, दे दो मोबाइल रूम से काम। Agang picnic spot shift te dang ga. Ane kan te, te kan te ku da. Ai, dung ro te sia bi pe ga. Te sia ma che chi ko. Taste करके देखता। Perfect, super. 1 minute, 1 second भी नहीं हुआ। Second कैसे टाइम होगा बुआ? नहीं होगा तो। इतना सांस कम रही है क्या? तू पेशाब करा। See, hello da. Some may wonder of us, हम लोग अलग किस्म का स्टाइल किया है। पकाने को तो पका लिया, लेकिन बिना कंज्यूमिंग, बिना खा के हम लोग फिर से वापस घर ले जाएगा मांस और खाना। तो हम लोग दिखे रहेगा, हम लोग एंजॉय होगा रे भाई। देखिए ना, हम लोग का क्या तरीका निकल के आया है भाई। पकाने को तो पका लिया, लेकिन घर में फिर ले जाएंगे। अरे भाई, this is the first time that we did it. Such a beautiful moment that we have stand together. This is also one of the most tricky plan that we never had before. This is our first time that we had planned such kind of romantic moments. अभी जो गाड़ी पार्क किया था, इस लोकेशन पे जा रहा है, लेकिन खाना खाया नहीं, पका के फिर घर पैक करके ले जाएगा, ले जाएगा, ले जाएगा। दोनों वाले को खाना को पैक करके लेके जाएगा। घर वाले खाने के लिए घर वाले को दे देगा। Here is a Jatinga River. This is the most beautiful place for the picnic. So right now we have reached the location. We are heading forward to Haflong, Longmang Colony, near Civil Hospital, Assam, Manipur, Nagaland boundary. So, where is our curry? Oi, mister, where is our curry? कहाँ पे हम लोग का curry, सब्जी? This is the curry that we're going to take it. Not a flop. We have a more brighter plan than before. So here is our scooty and scooter. रखो, रखो। रखो, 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 रखो। So finally, we are going to move back to our place. Not our place, our place. वहाँ पे हम लोग फिर से मस्ती करने पड़ेगा। वो इसको आज फेयरवेल दिया, लेकिन कुछ दिया नहीं। साला। ये माइंड रिफ्रेश करने के लिए। ओए, sai disi to, zaibi, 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 ano pra zaibi. So people, those who are watching my channel, if you are coming to Haflong, this is the best picnic spot ever. You can come and kindly have a fun. So you can be there. If you are coming to Haflong, I will take you there, okay? So friends, we are moving back यार। वहाँ पे रह के भी क्या करेगा? खाना पीना मिलता नहीं है तो।